Ay na, napipigsa ititudo, dito naglablabas. Nagado tilayos. Ay na, paldo-paldo manain. Thanks God for the blessing. Ay, tumawag na. Ni kumpadre. Hello, kumpadre. At tuyak lang balay, kumpadre. Agre-relax. Tanay, napipigsa ititudo, dito naglabas ang kumakayat ni Romuarta do tilayos, kumpadre. Ayun, kumpadre. Ay na, kasigurado paldo-paldo manan, kumpadre. Aduman di project tayo. Ay pagyamanan tayo ti apo, kumpadre. Adumanan ti blessing na kada tayo. Adumanan dagiti ghost project nga may patungpal tayo, kumpadre. Aywan, kumpadre. Kita kitain nyo dagiti proyekto nga mabalin nga may patungpal dito district, kumpadre. Ken, siyempre, sa mo lang timang kontratan, kumpadre. Wan, kumpadre, wan. Datuyang lang balay itata. Ay, agre-relax, kumpadre. Narigat ti Romuarta ta, kumpadre, taado tilayos. Dadi porsentok, kadagiti tando mga proyekto, kumpadre, yan mo lilipatan. Ay, wan, kumpadre. Sige, garat. Ay, sige, kumpadre, naring, handa ti bisitak. Sige, bye-bye. Ay, ang pay kamsatan niya ti may pay kukan ka. Mimbag nga bigat mo, kong umaya ko magarod nga dumawat ti tulong kong tani. Narbamo nga min dati flood control na inkabil da di ayan mi kong. Iso nga awan nalayos kami manan kong. At kapamin upat na dato yun nga pasama kan kong nga kanayon nga marmar ba dati flood control idya. Iso nga kapamin pat na mutten nga nalayos kami kong kani. Awan iti na isal-salbami mo kong. Layanog amin pati datay nanumunga kubo mi kong. Ay, kasjay ayakabsat. Un nga rod kong. Paldumanan Ay, mayat kabsat kaadaman ti project tayo. Baam kabsat, tay kang kaititulong, kapagyamanan tayo ti apaw, kadulat na dagiti blessing nga may papaay kada tayo kabsat. O dati ti Jismil para kanyam kabsat kan iti pamilya. Babaam kabsat, ipatarimaan tayo manan na di flood control project di JL nyo, ibirukan tayo manan iti pundo. Hanya, sige. Pagyamanan tayo ti apo kadagiti amin nga blessings na kada tayo, kabsat. Ang yaman ako na kong. Sige kabsat, aganad ka. Kong, salamat. Nakano? Kinakakpong na. Kinurkurakot na ti gobyerno. Tapos, thanks God for the blessings. Mapalinggam ti kasjay. Nya man lang yun.